Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Selamat malam tuan-tuan dan puan-puan dan para peminat kepala astronomi. Apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat pada malam ini. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam minggu ini dalam bicara santai Palak untuk siri yang keempat bersama kami. Dan kami sangat gembira dapat bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan di malam yang begitu indah ini. Dan terima kasih kepada seluruh viewers yang memberi sokongan dan bersama dengan kami di fanpage Bahagian Palak dan Sumber Maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Dan jangan lupa untuk share fanpage ini kepada kawan-kawan dan juga ramaikan ke ruangan komen dengan perkara-perkara yang kita nak kongsi bersama. Jadi malam ni kita bertemu lagi di hujung minggu, mungkin di tempat tuan-tuan dan puan-puan saat ini dalam keadaan yang agak panas ya. Saya sendiri di kawasan Gombak ni memang panas seminggu terakhir ini dan memang kita boleh menyaksikan langit malam yang alhamdulillah agak kurang awan sehingga kita boleh melihat beberapa bintang dan planet yang mungkin kita boleh cerap ya, insyaAllah. Jadi pada malam ini insyaAllah kita akan berbicara tentang beberapa perkara. Kita akan bertukar pandangan mungkin ataupun bertukar maklumat sehingga kita mendapat ilmu yang bermanfaat insyaAllah. Jadi untuk memulakan segmen saya pada malam ini seperti mana biasa, saya akan memulakan dengan sebuah segmen buletin Palak yang pertama ataupun segmen buletin yang saya beri nama buletin langit ya, buletin langit ataupun saya singkat bulat ya. Senang sikit nak ingat. Jadi buletin langit ini adalah membincangkan ataupun memberi informasi kepada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana tentang aktiviti ataupun perkara-perkara berkaitan dengan falak ya yang kita boleh ikuti. Sebelumnya saya ingin tahu apakah suara saya dapat terdengar dengan baik di luar sana ataupun tidak. Saya tengok dulu. Belum ada yang komen. Saya ingin tahu apakah dapat didengar ataupun dapat dilihat. InsyaAllah malam ni kalau semuanya berjalan dengan lancar, kita akan mulakan sesi kita pada malam ini dengan beberapa baik. Okey, sekejap saya lihat dulu. Saya sudah on bagi maklumat di luar sana. Okey, baik. Alhamdulillah. Muhammad Hafiz Sahadan daripada Johor. Alhamdulillah. Saya agak kehilangan arah di sini sebab ada banyak sekali template yang perlu saya lihat. Tetapi terima kasih semuanya. Terima kasih Ustaz Khairul Anwar yang sudah mengkonfirmasi ulang apa yang saya telah risaukan tadi. Baik, kita mulakan malam ni tuan-tuan dan puan-puan dengan bulat, iaitu buletin langit. Yang pertama tentu kita semua telah ataupun malam ini kalau yang berkesempatan melihat dengan cuaca yang begitu baik di luar sana, tidak berawan, kita akan melihat sebuah ataupun bulan yang kita mungkin dulu kalau artis-artis, kalau orang bercinta tu orang suka puja-puja. Okey, kita nampak hari ini tanggal 14 dan kita mungkin melihat bulan hampir bulat pada malam ini. Tapi menurut astronomi ataupun hitungan astronomi, bulan penuh untuk lunasi ke 1214 ini baru hanya akan berlangsung besok ya, sebenarnya pada 27 hari bulan Februari 2021, tepatnya pada pukul 4.17 petang. Jadi kalau kita lihat hari ini bulan ini terbit lebih awal
dibandingkan dengan terbenamnya matahari ya. Jadi untuk besok pula matahari akan terbenam, kemudian tak lama selepas tu kira-kira pukul 7.38 petang di daerah Kuala Lumpur ini bulan akan terbit. Berarti bulan akan terbit selepas saja matahari terbenam. Kalau hari ini bulan terbit terlebih dahulu, matahari belum terbenam, sehingga kita kalau cuaca baik kita boleh melihat bagaimana bulan terbit ya. Hari ini bulan terbit sekitar pukul 7 ya. Sedangkan maghrib sekitar pukul 7.30 ataupun 7.25. Baik. Itu berkenaan dengan bulan pada malam ini, dan juga bulan penuh yang akan kita sambut besok tu adalah yang dikatakan sebagai bulan snow moon ya. Kalau kita kata, mungkin translate-nya, direct translation kita kata bulan salji ya, atau bulan salju, kerana dipercayai bahawa pada bangsa Eropah ya, dahulu mereka melihat bulan ini adalah bulan penuh yang terakhir yang muncul pada musim sejuk. Jadi ini adalah bulan penuh yang terakhir sebelum musim sejuk berakhir. Kita tahu bahwa bulan Mac adalah bulan di mana akan muncul yang dipanggil sebagai musim bunga. So sehingga mereka mengatakan bahawa ini adalah bulan penuh yang terakhir. Kalau dihitung menurut kiraan Munsi ini adalah software untuk yang ada banyak software untuk mengetahui kedudukan bulan. Jadi berdasarkan pada Munsi, hari ini besok ya, kedudukan bulan adalah 302.201 km, dan ini menuju ke arah perigi. Perigi itu maknanya titik di mana bulan akan berada pada titik yang paling dekat dengan bumi ya, dan itu berlaku pada 2 Mac nanti. Dan inilah yang berlaku pada besok. Tetapi pada malam ini pun kita sudah dapat melihat bulan begitu indah dengan mungkin sekitar 98% ya. Kalau kita lihat persentasenya, dan kita boleh membayangkan jika ia berada dalam situasi berdekatan, mungkin kita akan nampak lebih apa lagi ya, lebih kagum lagi ya. Baik. Itu yang pertama yang berkenaan dengan bulan penuh atau bulan purnama ya. Itu yang pertama yang saya nak kongsi. Yang kedua adalah berkenaan dengan triple conjunction. Nah, ini triple conjunction adalah sesuatu yang amat-amat jarang berlaku. Ia berlaku di suatu fenomena astronomi yang sangat jarang berlaku, dan kita bertuah karena insya Allah pagi besok sebelum subuh, ataupun sebelum matahari terbit. Ya, sebelum matahari terbit, mungkin kurang sejam atau setengah jam sebelum matahari terbit, di sebelah timur dan juga tenggara, kita akan menyaksikan yang dinamakan sebagai triple conjunction antara planet Utarid, planet Mustari, dan planet Zuhal. Ya, ada 3 planet yang terbit hampir bersamaan dan membentuk segitiga. Sebenarnya kejadian ini telah berlaku beberapa minggu yang lepas, dan ini akan boleh kita nikmati sampai akhir bulan ini. Jadi jangan lepaskan peluang bagi sesiapa yang berkesempatan bangun sebelum ataupun selepas subuh ataupun sebelum matahari terbit. Setelah solat subuh pastinya kita boleh melihat ke arah timur dan tenggara. Kita boleh melihat 3 buah planet yang hampir terbit bersamaan membentuk segitiga di langit. Dan untuk pengetahuan, oleh kerana ketiga-tiga planet ini termasuk planet yang memiliki magnitude yang cerah, jadi kita boleh melihatnya dengan sangat mudah ya. Okey, itu adalah tentang apa yang kita boleh nampak, apa yang kita boleh cerap pada besok pagi insya-Allah, dan kita boleh melihat semua itu jika dan hanya jika cuaca dalam keadaan yang baik. Yang berkesempatan melihat dengan cuaca yang baik. Saya akan masuk kepada tajuk kita pada malam ini insya-Allah. Tajuk kita ni mungkin berbeza dengan tajuk-tajuk sebelum ni. Tajuk sebelum ni adalah tentang buruj. Jadi pada awal-awal penampilan saya bicara tentang apakah fenomena ataupun apakah ancaman-ancaman yang boleh berlaku ke atas kita ya di bumi ini. Tetapi saya lupa saya belum tukar ni. Okey.
So ini nampak lebih besar ya, saya nampak lebih kecil. Okey. Jadi kemudian saya masuk ke cerita buruj, dan buruj-buruj yang saya pilih adalah buruj-buruj yang berpotensi untuk anda semua boleh cerap. Ya, ada 4 buruj yang saya pilih, yaitu buruj Orion, buruj Scorpius, buruj Polaris, buruj Biduk ataupun Big Dipper, dan juga buruj yang terakhir adalah buruj Crux ataupun Southern Cross. Kita ada 4 buruj yang utama, dan seperti mana yang saya katakan sebelum ni, cuba jadikan tahun ni sebagai tahun mengenal buruj, minimal 1 buruj dalam satu tempoh masa 1 bulan, 2 bulan ini kita dapatkan tahu 1 buruj. InsyaAllah buruj Orion masih lagi di atas kepala, sehingga kita masih boleh mencerapnya dengan baik pada malam ini. Baik, untuk malam ini saya sudah menyiapkan satu tajuk ataupun satu mungkin sharing ilmu yang boleh kita dapatkan yang berkenaan dengan apa yang kita boleh lakukan dengan beberapa fenomena astronomi, ataupun mengapa suatu fenomena astronomi itu boleh berlaku. Yang pertama, saya akan ngetik satu ayat Al-Quran dalam surah Yunus yang mengatakan, yang boleh dibaca di sini. Sesungguhnya pada pertukaran malam dan siang silih berganti, dan pada segala yang dijadikan oleh Allah di langit dan di bumi ada tanda-tanda kepada kaum yang mahu bertakwa. Kalau kita membaca ini, kita akan mengerti bahawa segala yang diciptakan Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah sesuatu yang tentunya dijadikan sebagai tanda kepada kita sebagai umat yang boleh digunakan untuk beribadah kepadanya. Dan ada istilah yang menarik di sini, dan ini yang sering disampaikan oleh para ahli falak yang hebat-hebat di luar sana, yaitu tentang kalau kita bertanya tentang bumi ini bulat atau rata, ataupun sfera atau bukan sfera. So salah satu syarat yang dikeluarkan oleh Al-Quran adalah di sini ada satu istilah yang dinamakan pertukaran siang dan malam, malam dan siang. Artinya kata-kata malam dan siang ini adalah sesuatu yang menyatu. Menurut apa yang saya dengar ya, malam dan siang adalah sesuatu yang menyatu. Jadi maknanya ada waktu malam, ada sebahagian lagi waktu siang, dan benda itu tidak akan berlaku selain daripada objek itu dalam keadaan yang bulat. Seperti mana kita lihat ya, kalau kita tahu ni bumi yang mendapat cahaya di sini pastilah akan mendapat siang, dan bagian yang tidak mendapat cahaya ini akan menjadi gelap. Itulah salah satu tanda mengapa kita juga ayat tentang bumi ini bulat ataupun sfera ataupun bukan, boleh kita dapat dari Al-Quran. Baik. Jadi sekarang kita masuk ke dalam satu perkongsian yang saya ingin kongsi malam ini. Mudah-mudahan saya boleh habiskan. Ya, ada banyak fenomena astronomi di luar sana, tapi saya pilih yang paling signifikan, yang paling banyak ditunggu orang, yang paling banyak kalau dikatakan fansnya. Dan tetapi apakah kita hanya boleh melihat saja ataupun ada kesan lain yang boleh kita lakukan. Jadi saya coba untuk kongsikan bersama fenomena astronomi yang paling dinantikan di dunia ya. Dan insyaAllah saya telah melakukan sedikit bacaan apakah fenomena-fenomena yang disaksikan ini boleh kita nampak di langit Malaysia. Baik. Okey, baik, yang pertama adalah tentu ini adalah mungkin pujaan oleh kebanyakan orang ya, termasuk ahli astronomi, termasuk astrofotografer, termasuk banyak saintis yang melakukan ataupun yang menginginkan gerhana matahari itu dapat dilihat dengan dengan melalui daerah mereka. Jadi yang pertama ini adalah gerhana matahari. Gerhana matahari itu berlaku apabila, kalau kita lihat dari sisi luar, kita berada di luar angkasa, kita melihat kedudukan matahari, bumi, dan juga matahari, bulan, dan bumi. Ya, kita akan dapati berlakunya gerhana apabila kedudukan matahari, bulan, dan bumi itu berada dalam satu garisan atau sata yang sama. Maknanya matahari, bulan, dan bumi. Ya, itu namanya gerhana matahari.
Dari perspektif kita di muka bumi pula, apabila matahari ditutup oleh bulan sepenuhnya ataupun sebahagian daripadanya, maka itulah yang disebut gerhana matahari. Nah, proses gerhana matahari ini adalah proses yang sangat complicated sebenarnya, karena dia melibatkan 3 sistem, yaitu sistem bumi yang berputar di atas faksinya, kemudian sistem bulan yang berputar berpusing mengelilingi bumi, dan juga faksi bumi, bulan yang mengelilingi matahari. Ketiga-tiga ini memang memiliki sistem yang sangat kompleks. Kalau dekat universiti itu biasanya 1 semester kita belajar yang namanya sistem bumi, bulan, dan matahari. Jadi kita coba untuk simplify apa yang sebenarnya berlaku pada masa gerhana matahari. Baik, jadi pada perspektif kita dari muka bumi kita akan nampak cahaya matahari yang terang ni akan ditutup oleh bulan, ya, akan ditutup oleh bulan. Dan di sini ada satu istilah bahawa ia berlaku pada masa istima ataupun moon conjunction. Moon conjunction kalau kita ingat adalah kita tahu bahwa bulan akan kembali daripada titik asalnya selama 29.5 hari sekali. Tetapi mengapa yang disebut sebagai istima, ya, istima ataupun moon conjunction. Namun mengapa setiap kali istima ia tidak berlaku gerhana matahari, ya, gerhana matahari tidak berlaku setiap bulan, gitu. Jadi inilah yang kita harus pahami, bahwa Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan, ya, kepada bulan dan juga matahari, begitu juga dengan bumi, ada satu yang dinamakan sebagai garis sudut inclination, yaitu bulan mengelilingi bumi dalam sudut yang tidak setara ataupun sejajar dengan ekliptik plane atau bidang ekliptik. Jadi dia ada macam inclination sebesar 5 darjah, ya, sehingga dia berputar mengelilingi bumi sekejap di bawah, kemudian naik lagi ke atas, kejap di bawah, kemudian naik di atas. Dan ingat, ini bukan hanya satu saja, tetapi juga bumi mengelilingi matahari juga memiliki inclination yang berbeda. Oleh sebab itu, mengapa nak mendapatkan satu gerhana itu tidak mudah? Karena mereka mestilah berada pada satu titik yang sejajar ataupun segarisan, ya. Jadi kalau kita lihat di sini, kita nampak kalau bulan di bawah, maknanya di bawah daripada ekliptik ini, maka ia tidak akan terjadi gerhana. Begitu juga kalau bulan berada di atasnya, di atas maknanya di atas 5 darjah, itu tidak akan menghasilkan gerhana. Tetapi apabila bulan berada pada sudut yang tepat, ya, ia akan masuk menjadi sebuah gerhana matahari. Oke, kita lihat dari perspektif kita, inilah yang berlaku. Ini garisan bulan, dan di sini garisan ekliptik. Jadi ketika bulan melintasi garisan ekliptik matahari, dan matahari juga sama, maka berlakulah gerhana. Kita dapat lihat hal ini memang jarang berlaku, tetapi ia sesuatu yang amat sangat ditunggu oleh ramai orang. Okey? Dan seterusnya, sepatutnya gerhana matahari, bagi orang awam, sepatutnya gerhana matahari penuh sepatutnya macam ni, kerana bulan sangat besar matahari sangat besar dan bulan sangat kecil. Kenapa dia tidak berlaku seperti ini? Jadi ini soalan yang selalu ditanya oleh ramai, ya, pelajar biasanya. Kenapa tidak berlaku seperti ini? Karena kita tahu matahari sangat besar dan bulan sangat kecil. Kenapa ia tidak berlaku seperti yang digambarkan di sini? Jawabannya adalah karena dalam astronomi ada yang dikenal sebagai size sudutan ataupun angular size, ya, di mana meskipun matahari itu 400 kali lebih besar dibandingkan bulan, tetapi jarak antara bulan dengan bumi itu 400 kali lebih dekat dibandingkan matahari, sehingga secara angular size ia nampak lebih kurang sama, ya, sehingga kita boleh bulan boleh saja menutup matahari secara sepenuhnya, ya. Dan dalam beberapa kes mungkin bulan lebih lebih kecil sedikit disebabkan oleh orbitnya yang elips. Jadi ada masanya dia dekat, ada masanya dia jauh.
maka ia akan mendapat satu lagi jenis gerhana. Nanti kita akan lihat bagaimana jenis gerhana. Jadi inilah yang berlaku. Terima kasih kepada para viewers yang sudah ikut serta. Terima kasih sudah memberi komen. Sila share kepada kawan-kawan ya. Sambil-sambil kita santai-santai malam ni menikmati udara panas mungkin. Ya, kita boleh dengar ceramah yang tak macam ceramah ni pun sebenarnya. Kita hanya berkongsi aja. Mungkin kalau ada kawan-kawan yang punya maklumat yang boleh di-share, kita boleh share bersama ya. Baik. Ini berkenaan dengan angular size. Jadi ada dua soalan yang biasanya ditanya ya. Pertama adalah mengapa gerhana tidak berlaku setiap bulan, karena teorinya adalah dia berlaku pada masa istimak di mana bulan berada di antara matahari dan bumi. Dan jawabannya adalah karena orbit bulan dan juga orbit matahari mereka masing-masing punya inclination yang berbeza ya, sehingga tidak akan selalu sama dapatnya. Yang pertama. Yang kedua, soalan yang selalu ditanya orang adalah mengapa saiz bulan sangat kecil, bahkan sangat mini dibandingkan dengan bumi. Tetapi kenapa ia tidak berlaku seperti mana gambar yang telah saya ungkapkan ini? Jawabannya adalah karena dalam astronomi ada yang disebut sebagai angular size. Jadi kalau kita bayangkan Betelgeuse, kita tahu bintang Betelgeuse yang berada di Buruj Orion itu besarnya adalah beratus kali lebih besar dibanding matahari, ya, beratus kali. Tetapi oleh kerana dia sangat jauh, maka setiap malam kita hanya melihat dot atau dot putih saja yang berlaku. Okey, yang berlaku. Baik. Saya teruskan ya berkenaan dengan ini. Jadi ada dua soalan yang common ditanya orang. Jadi kemudian ada 3 type ataupun 3 jenis gerhana matahari. Yang pertama yang kita sebut sebagai total, yaitu gerhana matahari di mana keseluruhan permukaan matahari itu ditutup oleh bulan, sehingga kita akan dapat semua permukaan bulan ini, permukaan matahari akan ditutup sepenuhnya, jadi memang gelap total selama beberapa minit. Yang kedua adalah jenis annular. Annular ini adalah yang menutup semuanya, tetapi karena jarak bumi lebih dekat sedikit dibanding matahari, sehingga kita tahu biasanya saiz keduanya adalah purata 0.5 darjah 7.5 minit, tak silap saya. Jadi ketika saiz sudutan bulan ini lebih kecil dibandingkan matahari, maka yang terjadi adalah cincin ya, annular ataupun cincin. Okey. Dan yang ketiga, dan annular ini berlaku rasanya 2 tahun lepas ya, 2019 tak silap saya. 2019 tak silap saya, kita tengok sama-sama di Tanjung Piai, kita tengok sama-sama yang di Sarawak, kita tengok sama-sama di Batam ya, kita tengok sama-sama bergerhana itu. Dan yang terakhir adalah gerhana partial ataupun ia tidak sama seperti gerhana total dan juga annular, yang mana center ataupun pusatnya berada di tengah-tengah, tetapi ini hanya di tepi, sehingga yang berlaku adalah hanya gerhana separa, dan separa ini bergantung kepada ada yang 10%, ada yang 5%, mungkin ada yang 2% ya, itulah yang berlaku. Baik. Jadi kita lihat ini adalah gerhana matahari tak silap saya di daerah Chili ya, baru-baru ini di daerah Chili kita nampak ni ada balai cerap besar, dan mereka ambil gambar ni. Tak silap saya di baru-baru ini berlaku ya di Amerika, benua Amerika. Baik. Okey. So, dari semua gerhana-gerhana ni yang paling ditunggu, yang paling memiliki fans yang paling berat ataupun paling banyak adalah gerhana matahari penuh ataupun total solar eclipse. Total solar eclipse ni dia sangat luar biasa, dan saya masih ingat ketika tahun 2009 kita sama-sama dengan tim, ketika itu masih ada namanya NET ya, National Eclipse Tracker Team ya, yang ditubuhkan yang menggabungkan semua jabatan mufti dan juga orang perseorangan untuk mengejar ataupun menjejak gerhana matahari yang ada di mana-mana. Jadi yang mampulah tentunya ya, karena pada waktu itu antusias ataupun keinginan untuk melihat gerhana ini begitu tinggi, masing-masing mengirimkan pasukannya, dan akhirnya kita
Rasanya yang pertama, trip pertama gerhana matahari penuh yang saya ikuti ada di bawah bendera NET, dan masa itu saya mengikutinya di bawah Lab Fizik Angkasa, yaitu adalah China Hangzhou 2009 ya. Dan itu hanya beberapa bulan sebelumnya kita pun mengikuti gerhana matahari annular di daerah Banten, tak silap saya, di daerah Banten, di daerah Indonesia ya. Jadi gerhana matahari penuh yang pertama pengalaman saya adalah di China, di Hangzhou ya, dan itu memang yang sangat sangat luar biasa karena ia adalah, kalau tak silap saya, adalah gerhana matahari dengan totality. Totality itu adalah masa matahari bulan itu berada di tengah-tengah. Selama mana bulan itu berada di tengah-tengah, itu disebut sebagai totality. Nah, itu lebih kurang 3 menit, 4 menit mungkin. Mungkin ada kawan-kawan yang boleh betulkan dari yang kawan-kawan dari komentator. Okey, kenapa saya punya FB ni ada garis-garis? Adakah itu nampak juga oleh tuan-tuan? Sebab macam bergaris-garis kat sini lancar je. Okey, saya lihat dulu apa masalahnya. Okey. Kalau ada masalah bagi tahu saya, sebab saya tak dapat nak kesan dari sini, sebab apa yang saya nampak di dalam saya punya handphone ini ada problem di paparan, tetapi saya tak pasti apakah anda juga melihat hal yang sama saya tengok. Okey, kalau ada apa-apa tak nampak ke slide ini, tolong beritahu saya sebab saya tidak dapat mengetahui keadaan di luar sana. Okey, baik. Ini berkenaan dengan pasa-pasa ya, pasa-pasa gerhana matahari penuh. Kita tahu gerhana matahari penuh adalah fasa yang sangat kritikal, dari mulai sentuhan pertama sampailah sentuhan kedua, dan selanjutnya sentuhan totality yang berada di tengah-tengah sini. Dan inilah yang memang ditunggu-tunggu oleh ramai orang, dan inilah yang sangat mengujakan dalam bahagian gerhana matahari penuh ini. Okey, slide nampak. Terima kasih saudara Arif. Tak nampak garis, slide nampak. Okey, saya tak tahu kenapa saya punya handphone tak nampak ni. Saya reset dulu lah. Baik tuan-tuan, ini biasa dalam masalah teknikal. Okey, Tuan Luqman kata okey. Jadi saya punya handphone ke yang tak okey? Okey, kalau okey, alhamdulillah. Saya tak boleh nak lihat di handphone lagi nampaknya. Saya boleh dapatkan dapatkan pandangan anda. Kalau memang tak nampak, tolong beritahu saya di komen ya, sebab saya memang tak boleh nak melihat secara apa yang berlaku realiti di luar sana. Baik, kita lanjutkan ya. Ini adalah pasa-pasa gerhana matahari penuh. Gerhana matahari penuh. Saya pilih gerhana matahari penuh kerana ini yang paling ditunggu-tunggu oleh ramai orang. Baik. Kemudian apa yang sebenarnya kita boleh pelajari daripada gerhana matahari penuh ni? Ini dia. Ini yang mahal sebenarnya. Gerhana matahari penuh ni adalah sebuah fenomena astronomi yang boleh dikatakan sangat jarang berlaku. Ianya sesuatu yang memang satu, dia jarang berlaku. Yang kedua, dia berlaku pun kadang-kadang ia tidak berlaku di tempat kita. Dia macam satu poin saja. Satu poin. Misalnya kalau dia berlaku di Ternate sebagai contoh, dia hanya berlaku di kawasan di mana kawasan gerhana itu berlangsung saja. Laluan gerhana itu saja. Ia berbeza dengan gerhana yang satu lagi. Jadi dan kadang-kadang ia tidak berada dekat dengan Malaysia sebagai contoh. Ia berlaku sebagai contoh di beberapa bulan atau tahun lepas, ia berlaku di Amerika Selatan ya. Jadi ia bukan sesuatu yang selalu berlaku, tetapi dan ini merupakan juga rahmat sebenarnya bagi kawasan-kawasan yang dilintasi oleh gerhana matahari, kerana mungkin kawasan tersebut awalnya tidak dikenali orang, tidak memiliki ekonomi yang bagus, tetapi setelah gerhana matahari berlangsung ataupun sebelum gerhana matahari berlangsung, beberapa tahun sebelum gerhana matahari berlangsung,
kerajaan negeri ataupun pemerintah daerah yang ada di situ, dia dah boleh mencium apa yang boleh mereka lakukan dengan gerhana ini, terutama dari segi pariwisata ataupun dari segi pelancongan. Itu menjadikan daerah tersebut menjadi hidup, ya. Jadi kini adalah contoh mengapa gerhana matahari ini merupakan sesuatu yang berlaku itu memang sangat ditunggu, dan ini menyebabkan kita perlu melihat sebenarnya di mana posisi ataupun kedudukan gerhana-gerhana matahari untuk tahun-tahun mendatang, sehingga kalau itu jatuh di tempat kita ataupun jatuh di tempat yang tidak jauh daripada negara kita, ini mungkin adalah suatu peluang untuk kita pergi melihat. Tapi selain melihat, apa sebenarnya sains yang boleh kita dapatkan daripada gerhana? Ada yang kata kalau kita pergi gerhana ni kita belanja banyak, kita keluar wang yang tidak sedikit, ya. Kalau jabatan-jabatan tertentu tu biasanya mereka akan bawa 2-3 orang, ya. Saya pernah pengalaman misalnya melihat gerhana matahari di Maldives, ya. Satu jabatan mungkin bawa 2-3 orang yang setiap kos tidak murah. Dan juga memiliki cabaran secara teknikal yang tidak mudah. Nanti mungkin daripada Cik Harin, daripada Pala Online boleh bershare di webnya ataupun di fanpage-nya, ya, bagaimana untuk mempersiapkan diri untuk melihat bagaimana gerhana berlaku. Tetapi apa sains yang kita boleh belajar daripada gerhana matahari penuh khususnya? Yang pertama, inilah yang kita perlukan, yaitu kalibrasi masa ataupun kalibrasi perhitungan yang kita lakukan. Kita tahu bahawa gerhana matahari, ya, berlaku apabila kedudukan matahari, bulan dan bumi berada dalam satu kawasan, satu garisan. Dan berarti pada waktu itu itulah yang kita panggil sebagai istima ataupun moon conjunction. Artinya kalau kita nampak gerhana matahari penuh, itulah masanya great conjunction itu berlaku. Nah, dari situ sebenarnya kita boleh melihat sejauh mana perhitungan yang kita telah lakukan selama ini. Kita menggunakan banyak software, kita merujuk banyak kitab, kita merujuk ke mana macam-macam mungkin tulisan ataupun cara kiraan. Tetapi kita nak tahu bagaimana semua kiraan itu mana yang tepat, ya, mana yang paling tepat, sehingga kita boleh mengatakan inilah kiraan yang paling tepat dari semua kitab ataupun semua rujukan yang ada, ya. Jadi pada 2016 yang lalu ada seorang kawan saya daripada universiti di luar negara itu, mereka membandingkan, mereka mengumpulkan kitab-kitab lama, mereka mengumpulkan buku-buku rujukan, mereka mengumpulkan software-software, mereka membuat semacam list, ya. Pada waktu itu 2016 tak silap saya adalah gerhana matahari penuh di Ternate, salah satu kawasan Ternate yang kita pergi itu, yang mana ketika itu kita masing-masing semua dah tahu pukul berapakah gerhana itu akan berlaku, bilakah sentuhan pertama akan berlaku dan sentuhan terakhir akan berlaku. Maka mereka membandingkan, ya, mana software, mana kitab, mana tulisan, mana kiraan yang paling tepat pada masa totality. Nah, di sinilah yang mahal. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya, jangan lupa, Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya sudah memberikan tanda-tanda kebesarannya melalui gerhana matahari penuh, yaitu dengan cara apabila bulan menutup matahari sepenuhnya, itulah masanya great conjunction ataupun istima yang kita panggil yang memang betul-betul istima, ya. Kalau selama ini kita tahu istima mungkin dia tidak lalu di depan, dia mungkin ada di sebelah kanan atau di sebelah kiri matahari. Oke, baik. Jadi mengapa jabatan-jabatan yang berkaitan dengan koordinat yang ada kaitannya dengan falak terutama ini mesti pergi ke gerhana matahari penuh, karena di sinilah kita boleh lihat apakah yang selama ini kita lakukan, yang kita hitung selama ini tiap bulan menepati atau tidak, jitu atau tidak dengan masa yang kita lihat pada masa realiti. Ini adalah sesuatu yang sangat mahal, dan kalau ini boleh kita lakukan, inilah yang saya katakan tadi sebagai sumbangan terbesar kita, ya. Jadi kita tahu berapa daripada alat yang kita miliki. Yang kedua, tentunya dari sini kita akan belajar perubahan suhu dan graviti. Kita tahu bila gerhana matahari penuh berlaku, maka
suhu akan turun dengan amat drastis. Kemudian adanya perubahan pada waktu perubahan tekanan graviti, ya, graviti telah juga akan berubah sedikit, ya, dan inilah menyebabkan ada bahagian-bahagian lain, ya, mungkin ada kaitannya misalnya dengan pasang surut air laut. Kalau kita saya pernah menjejak gerhana matahari di Cairns, Australia. Pada masa itu kita buat sarapan di pantai. Kita boleh tahu, ya, ketika gerhana total itu, kita boleh dengar bagaimana ataupun kita boleh lihat air laut itu begitu tenang, ya. Walaupun ombaknya mungkin ada, tetapi ya tidak sedahsyat kalau dia belum berlaku totality. Maknanya ada something yang kita boleh lihat dari perubahan graviti di semasa gerhana matahari penuh. Kemudian tentulah ada kajian yang lebih tinggi seperti spektroskopi, fotometri. Kemudian ada kawan-kawan yang misalkan mengkaji tentang persekitaran biologi, ya, semasa gerhana. Kita tengok macam mana beruk bertingkah laku, macam mana rama-rama, macam mana belalang, macam mana mungkin ikan, mungkin juga yang lain-lain. Kita boleh melihat persekitaran biologi. Kita lihat macam mana burung balik ke sarang ataupun beruk misalkan balik ke tempatnya, ya, di pohon-pohon, ya. Jadi mereka cukup merasa pelik dengan apa yang berlaku. Lalu tentu di sini ada satu lagi yang berkaitan dengan fizik juga, adalah kromosfera dan korona. Kita tahu bahwa dua lapisan ini adalah lapisan yang agak susah, ya, untuk dicerap. Susah untuk dicerap dengan matahari biasa. Okey, tapi kita boleh mencerapnya dengan kos yang rendah mungkin jika dibandingkan kalau kita menghantar satelit, adalah dengan melihat permukaan matahari dan korona ini ketika gerhana. Okey. Lalu of course kawan-kawan dari astrofotografi ini memang luar biasa. Kita tahu banyak pakar-pakar di Malaysia yang memiliki skill, ya, untuk teknik astrofotografi, bagaimana nak buat landscape, misalkan gerhana, macam mana nak buat fish eye, macam mana nak buat macam-macam lah, ya. Kita boleh lihat ada banyak pakar-pakar yang menggunakan gerhana matahari penuh ini, ya. Baik, sebenarnya kita boleh menjejak gerhana matahari penuh sampai tahun 500 tahun akan datang pun kita dapat lihat. Okey. Dia dapat lihat, kita nampak di sini kalau kita masuk ke website NASA, Sun Earth NASA, ya, kita boleh kita boleh menjangka, ya, kita boleh meramal secara saintifik bilakah gerhana matahari akan berlaku. Di sini ada dua yang saya highlight. Yang warna merah ini adalah gerhana matahari annular, dan yang warna biru adalah gerhana matahari penuh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang cobalah untuk merasa sekali dalam hidup anda bagaimana melihat suatu gerhana matahari yang disebut sebagai matahari penuh, total solar eclipse. Dan untuk di kawasan kita yang paling dekat, saya rasa di kawasan Australia ataupun di kawasan, ya, yang paling dekat ini ada satu di kawasan Indonesia bahagian timur, iaitu di daerah Papua. Yang bawah ni mungkin Bali ataupun Timur ataupun Timor Leste. Itu berlaku pada tahun 2028. So apakah kita masih ada lagi atau tidak, wallahu alam, tapi itu adalah gerhana yang mungkin kalau kita nak pergi paling dekat, ya. Tapi ada banyak gerhana lain, kalau kita mampu kita boleh kejar di tempat-tempat yang lain, mungkin di daerah di Rusia sini ataupun di daerah Afrika. Tapi ada satu yang menarik tentang gerhana ini yang berlaku di Jazirah Arab, yaitu pada tahun 2034, ya. Di situ berlaku gerhana matahari yang akan melintasi Kaabah, ya, Mekah. Jadi ini juga akan amat menarik, tapi ya berlaku masih lama lagi, 2034. Jadi wallahu alam kita masih ada atau tidak, ya. Kita hanya boleh berdoa dan juga berharap, ya. Untuk di Malaysia, gerhana matahari penuh mengikut apa yang saya dapat bacaan, ya, itu berlaku pada 20 April 2042. Ya, 2042. 2042 ni maknanya kalau umur saya pada masa ini dah hampir 60 tahun, insya-Allah. Ya, dengan lama ketika itu 4 minit 51 saat, dan ianya berlaku di Malaysia Timur, ya. Yang paling cantik itu rasanya di Kudat
kudat ya, kudat. Ya, karena dia berada di garisan totality. Itu gerhana matahari penuh 2042. Kenapa lama sangat? Ya, memang itulah yang berlaku ya, gerhana matahari penuh di Malaysia. Tapi kalau kita nak pergi tempat lain, kita kena keluarkan wang lebih banyak lah untuk pergi ke daerah-daerah lain. Sedangkan gerhana matahari cincin ataupun annular ya akan berlaku tidak jauh, tidak lama, mungkin sekitar 7 tahun, 10 tahun lagi. Ya, 10 tahun lagi insya-Allah berlaku di daerah Kuala Terengganu. Di sini ada Prof Roslan, standby 10 tahun lagi. Bro, kita akan ada gerhana matahari cincin ya berlaku di utara ataupun pantai timur Malaysia ataupun utara lah ya, lebih Lalu Star kena, Kota Baru pun kena, tapi yang paling cantik nampaknya di Kuala Terengganu, di part of totality dan juga di daerah Sibu ya, Sibu dan Kapit. Nah, ini adalah tempat-tempat yang kita akan mengalami gerhana matahari penuh pada 2031. Wallahu alam, kita tidak tahu. Mudah-mudahan Allah sampaikan kita punya hayat sampai ke sana ya, insya-Allah. Ini adalah suatu yang amat penting. Baik, ada soalan. Ini ada Tuan Rosli. Tuan Rosli mengata kenapa gerhana matahari kurang diambil berat oleh masyarakat sedangkan ianya memberi pengajaran mengguna, di mana silapnya? Menurut pandangan saya pribadi, Tuan Rosli, ya, saya ingat kerana gerhana matahari ini jarang berlaku di tempat kita. Jarang berlaku di tempat kita. Sesuatu yang jarang berlaku di tempat kita, kadang-kadang orang susah nak appreciate. Ya, kalau kita berlaku tiap hari pun ia tidak di-appreciate juga. Artinya ia memang banyak pengajaran yang boleh kita dapat, tetapi karena kita jarang berlaku, maka orang kadang-kadang tidak mengabaikan, ya, begitu. Saya rasa itu jawabannya. Jadi kalau yang berminat mereka akan kejar ya. Bagi orang yang tidak berminat atau untuk apa saya keluarkan uang untuk kejar gerhana ni, macam tak ada tempat lain nak kejar kan. Jadi feelingnya belum dapat ya. Bagi orang yang pernah pergi ke gerhana matahari penuh, mereka akan punya keinginan dan cita-cita untuk boleh pergi ke gerhana total yang lain ya, walaupun mungkin biayanya cukup mahal. Okey. Okey, itu satu jawaban. Ini ada satu saudara Tuan Muhammad Hafiz Sadan. Assalamualaikum Dr. Joko. Amin. Saya belum doktor lagi. InsyaAllah doakan. Satu pertanyaan, jika bergantung slow moon atau super moon, adakah yang mempengaruhi graviti atau bagaimana? Okey, yang tadi saya katakan, snow moon ini adalah istilah ya. Istilah yang diberikan oleh orang Eropah ke atas bulan yang terakhir, bulan penuh terakhir pada bulan Februari. Jadi bulan penuh yang terakhir pada setiap bulan Februari itu dikenali sebagai bulan snow moon ya. Seperti mana tadi saya telah katakan, mengapa disebut snow moon, kerana ini adalah musim bulan penuh pada musim sejuk. Karena selepas ni masuk bulan Mac, mereka akan mulai masuk ke yang kita panggil pernah equinox ataupun musim bunga ya. Kalau supermoon pula adalah suatu keadaan di mana kedudukan bulan itu berdekatan dengan bumi ya. Nanti ada slide-nya khusus untuk supermoon. Nanti saya jawab di situ ya. Terima kasih. Baik, saya teruskan ya. Tak sangka dah. Sangka sudah pukul. Baik, saya rasa sudah 9.45. Baik, saya teruskan ya. Yang kedua yang juga banyak fansnya ataupun banyak peminatnya dalam fenomena astronomi tidak lain adalah gerhana bulan. Ya, gerhana bulan adalah berbeza dengan gerhana matahari. Kalau gerhana bulan ni maknanya bumi lah yang berada di tengah-tengah di antara matahari dan bulan. Dan jawapan yang sama, kenapa ia tidak berlaku tiap bulan? Karena karena tadi kedudukannya inclination daripada bulan ini yang sebesar 5 darjah. Dan gerhana bulan ni pula berlaku di malam hari. Jadi gerhana matahari pasti berlaku di siang hari ya, menuju ke siang hari lah ya, matahari masih nampak. Sedangkan gerhana bulan pasti berlaku di malam hari ya.
awal malam ke, tengah malam ke, akhir malam ya. Karena bulan hanya berlaku gerhana bulan ini hanya berlaku pada masa bulan penuh ya. Baik. Jadi ini adalah jawaban yang tadi juga mengapa gerhana bulan tidak berlaku tiap bulan. Kerana tadi kecondongan ini ada kecondongan ataupun inclination sebesar 5 darjah. Okey, inclination sebesar 5 darjah. Okey, sekejap ni. Baik, inclination sebanyak 5 darjah. Saya punya presentation masih okey ke di situ? Saya tak dapat melihat. Ya. Okey, baik. Saya tidak tahu bagaimana penampilan saya di handphone kerana handphone saya tidak boleh digunakan. Okey, ini adalah sebabnya. Dan terdapat 3 jenis gerhana bulan, iaitu yang pertama adalah total lunar eclipse ataupun gerhana bulan penuh, di mana keseluruhan bayangan bumi ini menutupi bulan. Jadi kita akan nampak gerhana bulan penuh di mana seluruh bayangan bumi ini menutup bulan ini ya. Itu namanya gerhana bulan penuh. Dan ada yang kedua adalah gerhana bulan separa ataupun sebahagian ya. Kita boleh nampak hanya sebahagian saja ataupun sebahagian atau tidak penuh ya. Bulan ditutup oleh bayang bumi. Nah, di sini biasanya kita kalau dulu saya bagi student untuk kira berapakah saiz bumi. Di sini juga adalah menunjukkan bahawa bumi ini bulat ya. Kita nampak sfera ya, bentuk sfera di sini, dan kita boleh gunakan simple mathematics untuk kira berapa sebenarnya saiz bumi berdasarkan radius yang kita dapat dari permukaan bulan ini. Dan yang terakhir adalah penumbral lunar eclipse ataupun gerhana bulan penumbra. Ini memang selalu berlaku, tetapi kita sebagai rakyat ataupun orang biasa mungkin tak dapat nak lihat dia dengan sangat jelas ya, dengan mata kasar. Kalau dengan fotografi mungkin boleh. Okey. Baik. Ini adalah gerhana bulan penuh yang berlaku di daerah di Aten ya. Jadi boleh bayangkanlah ketika bulan itu terbit sudah berwarna merah ya. Mereka mengaitkannya dengan kemarahan dewa-dewa dan lain sebagainya. Okey. Dan tentu gerhana bulan penuh pun ada pasanya ya. Daripada fasa sentuhan pertama bayang bumi masuk ke dalam bagian bulan ni, mana ya? Sini dulu ya. Ini yang sini. Kemudian lama-kelamaan menutup keseluruhan permukaan bulan purnama itu dan akhirnya bertukar sedikit warnanya. Dan untuk ketahuan, warna ni kita tak boleh nampak secara visual ya, sangat jelas. Kita hanya boleh nampak dia secara fotografi. Jadi kalau kita gunakan kamera, ia akan nampaklah warna orange-nya atau warna ungunya, kita akan nampak ya. Dan ini sangat menarik ya. Nanti kita akanlah tahu mengapa kita perlu lihat gerhana bulan penuh ni. Ya, kenapa kita kena kaji. Okey, satu yang perbezaan utama antara gerhana bulan penuh dan gerhana matahari penuh adalah kalau gerhana bulan penuh ni, dia gerhana bulan apapun ya, dia berlaku untuk sebahagian bumi ataupun seluruh bahagian yang malam. Jadi boleh nampak. Sedangkan gerhana matahari penuh ataupun gerhana matahari jenis yang lain, ia hanya berlaku pada bahagian tertentu saja, ya, bahagian tertentu saja. Ia tidak berlaku keseluruhannya. Ini perbezaannya. Jadi itu sebabnya mengapa kalau gerhana matahari penuh hanya sedikit kawasan saja yang akan didatangi oleh orang. Jadi itulah sebabnya kadang-kadang saya masih ingat misalkan ketika di Maldives ya, kita buat ada cerapan gerhana matahari annular, tempat tu dah lah selalu banyak turis yang datang ya, kerana Maldives kan tempat percutian. Tambah lagi pada masa gerhana, jumlahnya makin meningkat amat tajam. Begitu juga ketika kita di Ternate, mungkin kawasan tu jarang lah orang pergi ke sana ya, walaupun ia terkenal tapi ia tidaklah sampai setiap hari ada satu rombongan yang besar untuk pergi ke sana. Tetapi pada pada tahun 2016 tu ramai sekali para peminat astronomi ini yang datang ke sana untuk melihat sendiri bagaimana gerhana matahari itu berlangsung ya. Jadi berbeza dengan gerhana bulan. Gerhana bulan ini hampir sebahagian bumi yang mengalami malam akan melihatnya. Jadi tak perlu nak pergi mana-mana. Just stay
at home dan nikmati langit malam kalau kawasan tersebut kita dapati berada pada laluan gerhana, ya. Dia lebih besar dibandingkan yang tadi. Oke, right. Selanjutnya kita belajar apa daripada gerhana bulan nih? Kalau tadi kita belajar mengenai banyak perkara tentang matahari, banyak perkara tentang permukaannya, ya, dan timing dan segala macamnya. Sekarang ni kita melihat bulan. Apa yang sebenarnya dilakukan dengan adanya gerhana matahari bulan penuh ni? Yang pertama adalah geologi permukaan bulan. Jadi saya ada baca tadi satu artikel di mana saintis menggunakan perbezaan. Jadi kalau kita lihat gerhana bulan ni, bayang bumi akan menutup permukaan bulan. Jadi kumpulan penyelidik ini melihat perbezaan suhu yang sangat drastis itu terhadap permukaan bulan. Kita tahu bahawa apabila batu batan ya, sifat geologi atau tanah yang ada di permukaan bulan itu akan mengalami perubahan, ya, mengalami perubahan. Kita tahu kalau batu tertentu dipancarkan sinar tertentu pada masa tertentu, ia mungkin memiliki masa untuk menyerap haba yang datang misalnya. Dari perbezaan itulah mereka dapat tahu dengan hanya melihat gerhana bulan dengan alat tertentu, mereka boleh mengkaji sebenarnya apa yang berlaku di permukaan bulan itu. Apakah bulan itu dibuat ataupun terbentuk dari batu batan yang bersifat misalkan ada ferrum ataupun ada silika ataupun yang lain sebagainya. Jadi ini semua dapat dikaji hanya dengan menggunakan pendekatan daripada bumi, ya, daripada pencerap yang ada di bumi. Selanjutnya yang juga terkenal yaitu atmosfera bumi, ya, kedudukan atmosfera bumi. Kita tahu bahwa setiap gerhana bulan ia akan memiliki tingkat danger scale yang berbeza. Jadi kalau danger scale ini kalau dia disebut sebagai L, ya. Jadi kalau L sama dengan kosong artinya gerhana bulan tu menjadikan bulan tu gelap, totally gelap, ya, totally gelap. Itu L1, sedangkan L5 ada skalanya lain. Jadi hal-hal tersebut itu boleh dilakukan, ya. Kemudian dari sini juga orang dulu, zaman Greek dulu melihat bagaimana bumi ini bentuknya, ya. Jadi zaman Greek orang sudah tahu bentuk bumi, ya, daripada gerhana gerhana bulan penuh. Ini. Okey, dan juga saiz bumi. Mereka boleh menganggarkan dengan pengetahuan matematik yang tinggi yang mereka miliki, mereka boleh melihat ataupun mengkaji tentang berapa sebenarnya saiz bumi kita ini. Dan tentunya untuk peminat astrofotografi ini adalah suatu kesempatan untuk mereka dapat melihat bagaimana teknik fotografi yang cantik, ya, yang dapat membuat gambar-gambar itu menjadi lebih cantik, ya. Kita nampak tadi mereka ambil gambar di sebuah kuil lama. Nah, ini sangat dramatik, ya, sangat dramatik. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah ini sahabat mengatakan saudara Abdul Hadi, ya, peralatan yang mudah dan mesra untuk mencerap gerhana. Terima kasih bang. Ya, karena kita selalu pergi ke tempat-tempat lain yang memerlukan pergerakan pergerakan yang fleksibel lah. Ya, kita naik bas, turun bas, kadang-kadang kita terpaksa sewa kereta ke tempat-tempat lain di negara orang. Kita memerlukan setup kamera atau setup instrumen yang simple, ya, untuk kita pergi ke tempat tersebut. Kita tak mau perjalanan kita diganggu oleh isu peralatan yang excess luggage, kemudian belum lagi cukai barangan di tempat itu. Jadi kita mesti menggunakan alat-alat yang simple, yang mudah, tapi memenuhi persyaratan untuk sebuah pengimejan gerhana. Ya, itu mungkin nanti kita boleh belajar lah, ya, bagaimana tekniknya untuk melihat ataupun mencerap bulan. Tapi sesungguhnya untuk mencerap ataupun mengambil gambar gerhana ini adalah sesuatu yang
saya boleh katakan amat mencabar, amat sukar, dan kadang-kadang kita pun tak masuk akal lah. Kadang-kadang ya, kalau kita cerita dari kawan-kawan, kita tahu kadang-kadang kita dah buat rehearsal hari sebelumnya, semuanya berjalan lancar ya, tetapi pada hari di mana gerhana itu berlaku, macam-macam berlaku. Bateri yang awalnya sudah full boleh start, tak boleh charge. Kemudian kamera shutter yang harusnya boleh tutup, dia tak boleh tutup, dan banyak lagi, banyak kejadian-kejadian yang mungkin disebabkan kita terlalu gugup ataupun nervous ya. Kadang-kadang kita perkara yang selalu berlaku dalam gerhana matahari penuh biasanya adalah lupa untuk buka cap ataupun buka penutup penapis ya. Jadi kalau kita tahu misalnya untuk cerap gerhana matahari penuh tu ada penapis awal-awalnya. Tapi ketika totality kita kena buka penapis tersebut supaya kita boleh ambil gambar. Tapi itu pun tak boleh lama-lama. So kadang-kadang kita banyak lupa di situ bahwa kita belum buka penapis. Itu juga berlaku oleh banyak pihak. Jadi itulah pengalaman, kadang-kadang orang berpengalaman pun sering buat benda yang sama, kesalahan yang sama, dan itu memang di luar jangkaan. Okey? Baik. Sudah pukul 10 hampir. Baik. Jadi saya ada beberapa lagi fenomena, tapi mungkin tak boleh nak diselesaikan sesuai dengan masanya. InsyaAllah kita akan sambung lagi bila ada masa dan pertemuan. Tetapi ada beberapa berita baik yang kita boleh share bersama pada malam ni, iaitu insyaAllah pada tarikh 26 Mei 2021 nanti kita berkesempatan insyaAllah ya, bulan Mei 2021, maknanya tahun ni kita akan mengalami peristiwa gerhana bulan penuh ya, ketika bulan terbit ya, ketika bulan terbit. Saya rasa ke selatan, daerah yang ke selatan jauh lebih baik ya, artinya mereka memiliki kesempatan lebih tinggi ya daripada kawasan yang di utara. Jadi gerhana bulan penuh, dan gerhana bulan penuh ini maknanya kita boleh nampak hampir keseluruhan fasa ya, dan itu point your date ya di situ 26 hari bulan Mei 2021. Masa tu dah raya kan? Dah raya dah. Okey, dan kita tahu sebenarnya dari kiraan, sebab peristiwa gerhana matahari dan gerhana bulan ni bukan sesuatu yang baru. Ia dah ada sejak zaman dulu lagi, sejak zaman Greek lagi sudah ada, sehingga kita boleh membuat calculation, kita boleh membuat sekitaran, dan kita boleh buat jadual. Sebagai contoh, pada tahun 2021 akan ada gerhana lunar ataupun bulan, dan diikuti oleh gerhana matahari. Selanjutnya pada bulan November dan Desember akan ada satu lagi. Tapi ingat ya, ini hanya jadual ya, di mananya itu kita kena tahu, di mana dan jenisnya itu kita kena kaji lebih lanjut. Misalnya contoh seperti mana saya katakan tadi, tidak semuanya ini adalah gerhana penuh. Mungkin itu adalah gerhana matahari separa ataupun gerhana matahari annular, ataupun ini adalah gerhana bulan separa, gerhana bulan penumbra. Nah, ini semua adalah jadwal yang harus kita lihat lagi. Tetapi kita tahu bahwa inilah adalah sekuensnya, ataupun inilah adalah bagaimana carta orang melihat daripada peristiwa gerhana itu berlaku. Dan ia memiliki jenis ataupun pattern yang sama. Ya, kalau kita lihat graf ini, patternnya hampir sama. Ada 3 kalau kita lihat ya. Jadi dari sinilah orang dapat menjangka bilakah gerhana selanjutnya akan berlaku, walaupun dia tidak berlaku di tempat sendiri. Ada yang kata kalau gerhana berlaku, misalkan contoh di Gombak ni berlaku gerhana matahari penuh, maka untuk mengulanginya lagi saya perlukan lebih kurang 400 tahun ataupun lebih daripada itu ya, di tempat yang sama ya. Kalau di tempat lain mungkin kita tidak di tempat yang sama, ia memerlukan masa yang lebih lama. Okey. Jadi saya telah membuat tadi kiraan, memang untuk semenanjung Malaysia sampai 2100 pun belum ada gerhana matahari penuh yang akan berlaku. Jadi maknanya memang lama lagi lah gerhana matahari penuh akan berlangsung. Okey. Nah, ini saya ingin share sedikit. Jadi pada zaman Rasulullah SAW, kita mesti ingat bahawa terdapat juga gerhana matahari ya. Ini tambahan ya, bonus yang mungkin saya boleh share bersama pada malam ini. Yaitu pada zaman Rasulullah terdapat 8 kali gerhana, 8 kali gerhana
di mana dari 8 tu ada 3 gerhana matahari dan 5 gerhana bulan, ya. Saya bacaan saya tadi, ya, ada 3 kali gerhana matahari dan 5 kali gerhana bulan. Maknanya ada 8. Dari 3 gerhana matahari ini, 2 gerhana matahari separa, dan separanya ini sangat tipis, yaitu kurang daripada 2 sampai 5%. Maknanya kalau orang tidak akan perasan kalau pada masa itu gerhana. Tetapi ada satu gerhana matahari yang populer, dan satu ini adalah gerhana matahari yang terakhir yang Rasulullah SAW alami, yaitu gerhana matahari cincin ataupun annular yang berlaku pada 27 Januari 632 Masehi bertepatan dengan 29 ataupun 29 Syawal tahun ke-10 Hijrah. Ia berlangsung pada pukul 7 sampai pukul 9, hampir pukul 10 pagi waktu Madinah, dengan annularity 85%. Maknanya kalau gerhana matahari penuh kita kenali totality. Totality maknanya di mana ditutuplah permukaan matahari itu sepenuhnya, itu namanya totality. Tetapi kalau dalam gerhana matahari cincin atau annular, itu dikenali sebagai annularity, ataupun berapa persen bulan menutup matahari. Dan annularity setelah dihitung adalah sekitar 85%, ya. Dan ini menarik karena kejadian ini berlaku bersamaan dengan meninggalnya putra baginda, yaitu Ibrahim bin Muhammad, ya. Jadi kita tahu bahwa dari sinilah kemudian ada satu hadis yang amat terkenal, ya, yang mana seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan tahu, bahwa sebelum tarikh ataupun tahun ini telah berlaku lebih kurang 7 gerhana, ya, dan ini adalah gerhana yang terakhir ketika baginda hidup. Dan disinilah kemudian baginda Rasulullah SAW menyampaikan satu hadis, ya, yang lebih kurang ini, sesungguhnya matahari dan bulan adalah 2 tanda di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Gerhana ini tidak terjadi karena kematian seseorang atau lahirnya seseorang. Jika melihat hal tersebut, maka berdoalah kepada Allah dan bertakbirlah, mengerjakanlah solat dan bersedekahlah. Hadis riwayat Bukhari. Jadi kenapa? Karena pada waktu itu orang di Mekah ataupun penduduk Mekah menganggap bahwa kematian putra Rasulullah SAW ini adalah adalah suatu yang istimewa, sehingga ketika itu telah berlaku mungkin syirik, ya, di kalangan penduduk, sehingga Rasulullah perlu meluruskan kembali pemikiran orang-orang Mekah pada waktu itu, bahwa kejadian gerhana ini bukanlah sesuatu yang kita katakan atas kematian ataupun kehidupan seseorang, melainkan ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah, dan matahari dan bulan adalah makhluk ciptaan Allah yang patuh dan taat kepada perintahnya juga. Jadi 27 Januari 632, dan kita boleh trace ini daripada banyak kajian-kajian sebelum ini dari ahli-ahli falak yang lain, yang boleh juga dikongsikan di sini kalau ada, ya. Baik. Jadi saya rasa untuk malam ini hanya 2 saja fenomena astronomi yang boleh saya share, karena masa amat mencemburi kita. Mudah-mudahan minggu depan masih ada kesempatan untuk kita melanjutkan lagi. Ada beberapa lagi fenomena samawi yang cukup besar dan cukup unik berlaku, dan mudah-mudahan dengan adanya fenomena ini, kita sebagai seorang muslim tentunya akan semakin yakin dan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, iman kita semakin kuat. Selanjutnya ini juga dapat kita pelajari sebagai salah satu daripada aspek saintifik, ya, saintifiknya kita boleh belajar bagaimana gerhana matahari ataupun gerhana bulan penuh ia boleh memberikan kita ilmu yang amat penting sebenarnya bagi kehidupan kita. Ya, kita boleh melakukan inovasi, ya, kita boleh membuat semacam teknologi
ataupun semacam peralatan untuk mengkaji semua ini, meskipun hanya menggunakan tools ataupun kajian yang mudah. Jadi ada satu cabaran kita, iaitu kita boleh mencuba persiapkan diri untuk gerhana bulan penuh pada bulan Mei 26 nanti. Masih ada lebih kurang 3-4 bulan. 3 bulan lebih kurang kita boleh melihat ini di langit semenanjung Malaysia dan juga di Sabah Sarawak khususnya. Jadi itu saja. Ada soalan lagi kah yang berkenaan? Saya lihat dulu nih, saya tak boleh trace. Mana saya dah letak? Okey. Baik. Okey, berkongsi malam ni untuk langit malam ni. So kita lihat apa yang boleh di-share di sini. Okey. Okey. Baik. Okey, kita boleh share sini. Okey. Boleh tak ni? Namanya. Sekejap.
Halo. Ada masalah technical sedikit dalam komputer saya, internet tiba-tiba hang. Baik, saya harap tuan-tuan dan puan-puan telah mengikuti malam ni dengan baik, dan insyaallah kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan jika diberikan peluang. Dan mohon maaf jika ada maklumat yang mungkin belum lengkap dan juga ada persembahan yang kurang tadi sebabkan ada masalah teknikal. Dan insyaAllah seandainya malam-malam ini dan malam-malam berikutnya masih dalam keadaan cerah, puan-puan dan tuan-tuan insyaAllah boleh lagi melihat buruj Orion dan juga beberapa bintang yang besar dan juga planet ya, seperti mana yang telah saya katakan tadi. Mudah-mudahan boleh menjadi satu bekal ataupun suatu pengetahuan tambahan ya kepada kita semua insyaAllah. Sekali lagi terima kasih atas masa yang telah diberikan, dan saya tentunya mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan dan para peminat astronomi untuk tetap bersama dengan fanpage Falak, fanpage Bahagian Falak dan juga Sumber Maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, kerana setiap hari insyaAllah akan ada panel-panel yang hebat-hebat untuk bicara kehidupan kita insyaAllah. Sekali lagi jaga diri, jaga masing-masing kita, keluarga kita. COVID masih menghantui kita, masih berada di luar sana, angkanya masih tinggi. Walaupun vaksin sudah datang, bukan berarti kita sudah lupa SOP, kerana kita masih lagi dapat ataupun kita masih lagi berada dalam keadaan yang belum normal ya. Baik, kepada Saudara Muhammad Hafiz Syahadan, terima kasih. Saya tahu saya belum menjawab tentang supermoon kerana slide selanjutnya sebenarnya adalah berkenaan dengan supermoon, tapi kerana masa kita terhad, insyaAllah tunggu pada minggu depan insyaAllah jika diberikan kesempatan. Terima kasih. Ya, dah nak habis dah ini Saudara Muhammad Ridwan Syam. InsyaAllah tiba-tiba tadi komputer saya hang. Saya terpaksa keluar sekejap daripada StreamYard ini. Itu saja dari saya. Kita sudahi pertemuan kita malam ini. Selamat berehat, selamat berhujung minggu. Sampai jumpa pada kesempatan yang lain insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dan sampai jumpa. Bye-bye.